kulikonse kumene mukutionera tikulandeni mu program imene ya Hymns of Hope imene imakufika ni pano pa VNV Media TV. Program imene timakupasirani nyimbo zopereka chiyembekezo mdzulo buno. Mdzulo buno ena timaziwa kuti program imene imayisatira nthawi ya msana, ena mawa timayamika kwambiri. Ndipo timathokoza mzathu amene mmatisatira kuchokera mchigawo chakumwera, mchigawo chapakati komanso mchigawo chakumpoto. Timayamika kwambiri. Tikuthokozanso mzathu amene mmayika ndemanga pansipo kunena kuti ayi program ineyi tikuyionera kuchokera ena ku Chilimba, ena Chemusa, ena ku Lilongwe, ena ku Mchenga utuwa uku. Timayamika kwambiri chifukwa cha ndemanga zanu zimene mumayika mu program ineyi. Ine dzina langa ndine Philip Nyirenda. Ndipo nyimbo imene itiyambire program yathu ya siku la lero ni nyimbo yoyimbidwa na mzathu kuchokera kumpoto. Nyimbo yabwino kwambiri imene akuti tangirani Yehova, tangirani Yehova, tsogolani Yehova. Nyimbo yabwino kwambiri imeneyi. Tateni tionere kuyimba kumeneko. Yehova zanintitole tazuzika chomene pasi pano Satana watinanga kwa kulusa. Yehova zanintitole tasuzika chomene pasi pano Satana watinanga kwa kulusa. Tangirani Yehova mumasuzo gane wose bure chatonda wa vyose na umoyo wane. Tangirani Yehova mumasuzo gane wose bure chatonda wa vyose na umoyo wane. Mwefumu kwambula imwe takutise titasiken kweni imwe Yehova timutiponose. Mwefumu kwambula imwe takutise titasiken kweni imwe Yehova timutiponose. Mwachite mwa Yehova nditondere murani ngongoro zinu Yehova ziwe jiwelo chane. Mwachite mwa Yehova nditondere murani ngongoro zinu Yehova ziwe jiwelo chane. Palatingalutanamwe panjitinga masuka mtima kuti iye wasowe wakuwatomboza. Palatingalutanamwe panjitinga masuka mtima kuti iye wasowe wakuwatomboza. Walutenge walunji ndiwo wati watondenge. Dandirileni Yehova niwe mchiwulu ichi. Walutenge walunji ndiwo wati watondenge. Dandirileni Yehova
niwe mchihulu ichi. Tangirani Yehova, mumasuzo gane wose, muwe chatonda wa byose na umoyo wane. Mwachite mwa Yehova, nitondele mulwani, gongono zinu Yehova, ziwe chiwelo chane. Walutenge waluji, niwo wati watondenge, dangilileni Yehova, niwe chihulu ichi. Tangirani Yehova, mumasuzo gane wose, muwe chatonda wa byose na umoyo wane. Balutenge walunji, diwo wati watondenge, dangilireni Yehova, niwe mchihulu ichi. Dangirani Yehova, mumasuzo gane wose, muwe chatonda wa byose na umoyo wane. Mwachite mwa Yehova, nitondere mulwani, gongono zinu Yehova, ziwe chiwelo chane. Walutenge walunji, ndiwo wati watondenge, dangilileni Yehova, niwe mchihulu ichi. Dangirani Yehova, mumasuzo gane wose, muwe chatonda wa byose na umoyo wane. Kuyimba kumeneko kumena kuti dangirani Yehova kapena kuti sogolani Yehova nzofunikira ndithu moyo wathu wa siku ndi siku. Kulola kuti Mulungu wathu akumwamba asogole. Timanena maprogramu apita aja kunena kuti tikasogoza Mulungu wathu akumwamba kumuyika pasogolo mavuto athu onse kuti ine ndili ndi vuto koma ndifuna muvuto li Mulungu musogole. Mulungu wathu ngokumva ndipo ngolola kuti pyolesa masauso kapena mavuto amene feyo atipinja moyo wathu. Ena tuna pano ali ndi nkhani zosiyana-siyana. Tiyeni nkhani zimene tinazozo tizisiye m'manja mwake Mulungu akumwamba kuti atsogole. Ife tisayike maganizo athu kapena nzeru zathu kapena mwina kuthekera kwathu koma tilole Mulungu akumwamba kuti asogolere ndi kutithandiza. Tikangolola Mulungu ndithu amachita ndipo adzachita ndipo adzachitira. Tithokoza kwambiri chifukwa cha mayimbidwe amenewo. Mundiloleso apa nyimbo imene itifike kwa nthawi yoyamba mu program ineyi ndikuimba kuja kwa gulu la Faith for Today. Ni nyimbo yapakanthawi kuchokera kwa mzathu amene wa Faith for Today kuchokera mu mzinda wa Blantyre. Nyimbo imene kuti sekerera kuti pamene waphinjika, pamene uli mavuto nzovuta umadabwa kuti ndalama ulibe koma kukwiya nkhope kuti chachitika ndi chani, kufufuza kuti ndalama tu alibe awa, nkhope kukwiya chifukwa chani akuti awa akuti tu ayambana ndo akuti kapena chakuti sichikuyenda kapena makuti ntchito achosedwa chifukwa cha mmene mwina anelesa zinthu zawo koma akuti mavuto amene feyo atikuta mmoyo wathu tizikhala nthawi yosekerera nkumulola Mulungu kuti akhale mavuto athu aja ndi kutithandiza. Tikatero iyayi tizachita chopambana kwambiri fa Mulungu wathu ndi Mulungu adongosolo komanso Mulungu wokonda. Chofunikira ifeyo ndikulola kwa inu amzathu amene mwangotipeza kumene sitinathe mtunda ndipo osayiwala kuchita subscribe channel chimene cha VNV
Media TV kuti tipitilirebe kuonera nyimbo za nkhani kupyolera mu program ine ya Hymns of Hope imene imakufikani mdzulo buno siku la lero la Sunday, ndipo timanena kuti ena timaonera program ineyi pa Monday, ena pa lachiwiri. Timachita ndithu zimenezo futi timakonda nyimbo zimenezi zopereka chiyembekezo. Motero nyimbo inanso imene itifike mu program ineyi ndikuimba kucha kwa mzathu Area 36 Church Choir. Area 36 Church Choir ayitipasira nyimbo kuti ndamasulidwa. Ukamasulidwa ndithu ukamakhala kuti munthu ukufuna madzi kukhosi kuliluzu nde wapasidwa madzi umachita kufira kuti I think moyo ndaupeza. Moyo ndi umenewu. Nde tili ena pano tili mu ukapolo wa uchimo umene tikuyenera kulola Mulungu wathu akumwamba kuti atimasule ukapolo umene uja. Tikamulola Mulungu wakumwamba kuti atimasule, ifeyo tidzakhala ndithu opepukidwa. Ngati kamwana ndithu kongogona kuti katonthola kumene. Tikalola kuti Mulungu wathu atsogole komanso ifeyo ndikuyeresedwa, zonse zimachita bwino kwambiri. Nde nyimbo imene akuti ndamasulidwa. Ndamasulidwa kumavuto, Yesu wanga ndidza kwanu, ufulu ntendere wosatha, mbuye ndidza kwanu, mwandichiza kuntenda zanga, mwandipatsa zosowa zanga, ndine wochimwa wozikonda, mbuye ndidza kwanu, mwachosankha wazanga zonse, Yesu wanga ndidza kwanu, ndichite chifuniro chanu, mbuye ndidza kwanu, ndzakhala muchikondi chanu, ndidzayang'ana kumwambako, mundisunge mapiko anu, mbuye ndidza kwanu, ndili ndi mantha poganiza za tsiku lomalizalo, ndilingalira za kumwamba, mbuye ndidza kwanu, zoyipa zonse ndazisiya, kufuna tukutsata inu, ndikuwala kwa nkhope yanu, mbuye ndidza kwanu, mbuye ndidza kwanu. Kuyimba kumeneko kwa Area 36 Church Choir kuchokera mu mzinda wa Lilongwe, nyimbo ya uthenga wamphamvu kwambiri umene inu ndi ine tikuyenda ndithu kuugwirira ntchito. Ngati pali kanthu kena kamene kakuti sausa, tilole ndithu kamene kuti tikasiye timasulidwe, timuze Mulungu wathu okhala kumwamba kuti atithandizire kukamasula kanthu koteroko. Kukachosa ndithu alipo ena amene ananena mawu kuti
akuti ndani amene atichosere mwala uwu, kusonyeza kuti pamene panali mwalapo ndithu panali mpungwepungwe umene ukufunika munthu wina ndithu kuti auchose, aumasule kuti uchoke. Ifeyo tikalola Mulungu wathu kutichosera zimenezo tizapambana. Nyimbo ina imene tifikenso program ineyi ndikuimba ucha kwagulu cha Love the Harps. Nyimbo imeneyi anapempha mnyamata uyo wachichepere kwambiri, Have Chigumula. Amakonda nyimbo imeneyi kapena amakonda gulu loyimbidwa ndi the Harps. Ndeti naona pokhala wachichepere amene amasatira program ineyi iyayi tiyike ndithu nyimbo imeneyi yoyimbidwa ndi gulu la the Harps. Nyimbo inakuti Mzimu Woyera ufike pano kuti tipulumuke. Mzimu Woyera kuyenera kusika pano ndithu kuti ifeyo tipeze mtendere. Mzimu Woyera ukuyenera kuti ufike pano kuti chipambano cha moyo wathu, malingaliro athu akakhale ndithu okwaniritsidwa ngati Mzimu Woyera uli pano the Harps. Kwa Yesu leo lino kutimulandire moyo, iye anafera pamtandabo kutitipuke emoyo tu emoyo sata atapereka moyo atapereka moyo atapereka moyo Kuyimba kumeneko kwa the Harps kutipasira nyimbo yabwino kwambiri imeneyo. Kukonda kumeneko kwa Have Chigumula ndikudziwa kuti yayi mdziro buno wakondwera ndithu chifukwa cha gulu limeneli. Nyimbo yabwino kwambiri imeneyi imene akuti Mzimu Woyera ufike pano, Mzimu Woyera ukhale pano. Kuyimba kumeneko kwa the Harps ndikudziwanso kuti enanso mwadalisidwa ndi nyimbo imeneyi yoyimbidwa ndi mzathu amene wa the Harps. Osayiwala kuchita subscribe channel chimenechi cha VNV Media TV kuti maprogramu ankhani-nkhani apitirire kutipeza ife nthawi zonse mu program ineyi ya
Hymns of Hope komanso maprogramu ena amene timakupasirani pano. Tikaona apa palinso kuimba kwa Press On Ministries kuchokera mu mzinda wa Blantyre pa Sunside. Atipasire nyimbo inakuti mukhale mtima mwanga. Ni nyimbo imene anthu timayimba kumbiri m'buku la Khristu mu nyimbo. Akuti mundiyankhire mafunso anga onse, chimene ndikupempha ine Mulungu ndikukhala. Ministries kutimalizira programu yathu ya siku la lero imene tinakukonzerani nyimbo za nkhani zotonthoza komanso zotipasa chiyembekezo natipasa chikhulupiriro chonse kuti ife tikakangamira pa Mulungu athu akumwamba azatitula ndithu katundu olemesa amene ife tamunyamula. Pali akatundu osanasiyana amene ife timanyamula. Zilipo zambiri zimene kuti pano tingosegwa line yathu kuti anene tikhati kutchula za nkhani koma mukatundu onsewo amene ife tanyamula Mulungu wathu ndolola kutitula ifeyo kuzonsezo ifeyo tikalola ndikusegula mitima yathu zizachite bwino kwambiri. Nyimbo imene itimalizire programu yathu ya siku la lero ndikuimba kucha kwa Alon Mzonda, nyimbo imene akuti Chikondi. Alon Mzonda atimalizire programu yathu ya siku la lero. Ndithokoze kwambiri kuti munali pamenepo kusatira programu ine ya Hymns of Hope. Ine dzina langa ndine Philip Nyirenda komanso cameraman Brian Katumba. Tikutipitizani kuonera maprogramu osiyanasiyana pano pa VNV Media TV. Mwangoma nonse, bye for now. Chikondi chanu mbuye chopanda malire mumakonda muntu opanda chifukwa simukondela nso monga yena anena mumakonda tonsefe chimozimozi koma ndi madabwa nazo zifani zilozi zimakonda muntu ofuna kupeza pindu ngati tu ulibe ziwa mbale ya soa ubale wa paziko lino liwatelo wanga wanu mbuye munipunzise kukonda kopanda chinyengo zingateke kuchita chili chose cha bwino koma ngati ndilibe chikondi ndili chabe longeni ne mtima wanga wanu unipunzise kukonda kopanda chinyengo zingateke kuchita chili chose cha bwino koma ngati ndilibe chikondi ndili chabe mudalola kusiya ulemelelo kubwela paziko kuzafera ine ifa ya manyazi tundu zibanyoserwa chikondi chomposa daniso wakanata ambuye paseni